Sarili tamong kayadwanan, yabe tala po rin ng kapatid tamong magpasalamat. San Jose Parish Choir, Catholic Women's League po, kaya bela naman po ka rin pagpasalamat de Roberto Angela Flores and family, Dario and Winnie Manalastas and family, Rudy and Baby Manalastas and family, Alex Yusi, Juanito Pineda, Mark Angelo Vergara para po king kayang board, Exam, Jamil Ann Manyo, Joseph and Annalyn Manyo and family, Cristobal family, Caspe family, Ramon, Darlene and Julia Jan Alonso. Para po king makapasubalid ang kayadwanan di Ernesto and Neni Ong, Marie Cris Mandap, Arnold Mendoza and family, Tita Hinko, Joanna Marie Maglalang. Lubusan da pong kapaldanan di Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco, Margarita Balingit, Diosdado Guevara, Rick Gutierrez at Jos Sampang. Para po ka rin kaladwada di Alejo Asuncion, Jesus and Adoracion Canlas, Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apolonia Canlas, Ireneo and Epifanio Santiago, Dr. Robert Flores, Presi and Ervin Santiago, June Macabali, Ferdinand Asuncion, Joan Concepcion, Victor Canlas, Hernando Herning Yusi, Eustaquio Luciano, Juanita Luciano. Para po ka ring anibersaryo ng Aldorang Kamatayan, Vittorio Jose Concepcion, Leonardo Binuya, Eileen Garcia, Carol Manaloto, Celia Ocampo, Erning Canlas, at Dinganggang Kaladwa, King Pulgatorio. Pasalamat yan naman po, Ipelayo and Kong family. Ngayon po talakat tamo at makyabe tang magkanta, King Dalit at Pamukulat.
Kaniting misa, yabe tamo naman, karing kay katang panalangin, ing kapasalamatan dat kaedwanan, ding sablang sasaw pat magmasabal, king kay katamong parokya, lalong-lalo na ding sasaw, king kay katamong 100 peso club, fundraising campaign. Panalangin tamo naman, ing alangangang kapaynawan, para king kaladwa ng Filipinas, Simbol Cruz. Mitipon tamo, king lagyo na ning igpa, amponing anak, amponing banal na espiritu. Amen. Ing grasya't kapayapaan ng Ginoo, manatiling parati kaya kayo. At kaya kaan timurin. Mitipon tamo ban pagmasusyan tayo ing kalabingadwang Domingo ning karaniwan na panahon. King katahimikan ganakantalang yan yung pon si siyan ting kakatamong kasalanan. Lalong-lalo na karing penandit kinulang tamo kapanaligan at tiwala king Diyos, busal ding matinding pagsubok arapan tamo king biye. Mawad tangin ning pakalulu at sikanan king Ginoo. Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kagayo kapatad, uling mi kasala kong bina, King isip, amano at dapat, at miyailiwang kakulangan. Ulinita ipanigapuko kang Santa Mariam kapilanmang Birhen, karing sablang Helang Pon Santos, at kagayo kapatad, King ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. Ing Diyos, ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alang angga. Amen. Inu pakalulu, inu pakalulu, inu pakalulu. Ayaking
Manalangin tamu, busal ding sigwaning biye, para king alang anggana na tiwala king Ginoo. O Diyos ning upaya at sikanan, potang kakliskeke kabusal ding sigwaning biye, bitasan mong pagmalasakitan mo kami, at kasiping mi ang yamang era ka akakit. Bustan mong ing kasalpantayanan mi, manatiling tahimik at payapa, at palalaman mo iti king balang kapagsubukan adaralanan mi. Papanatilyan mong sasalpantayanan mi king ding alun pamintuanda ka, at king kekang utos ding upaya ning dewakan erake asalanta. Manatili kang kayabemi, kapamilatanan ning anak mong Heso Kristong ginumi, ang mabibiet mag-ari kambemu at ning banal na Espiritu, metong adios, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ng Ob. King busal ning sigwa, may kibat ya ing Ginoo kang Ob. Nganang migsalita. Ninuwari ing minagwanta, king dayat madat, kanitang mibugnusyat misapwak. Kanitang binalot ke king ulap, at saka ke limpinan king makapal alulam. Kanitang binili ko ring angganan ena sukat lalagpusan, at ingkeyang pasbol binili ke at dininan kabat. Angga kamu keni, ngakong keya sinabi, at lagpus kanita eka malyari, at ding mangatas aalun, menga sambulat la keti. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Pasalamat ko, King Ginoo, ing lugod na alang kupas. Pasalamat ko, King Ginoo, ing lugod na alang kupas. Ding sinake barku, banlipat ning dayat malat, karinla mangalakal. Libutad ning danuman, ing makapagmulala ng depatan ning Ginoo, karelang tengalan. Pasalamat ko, King Ginoo, ing lugod na alang kupas. King amano na tinyup ing angin amasikan, at mengaragul la ring alun ning kadayat malatan. Tinas na lang matas amatas ding baporda, at kay bat sildak na la ang gaking kalalaman. Menga sira lalub, balara mga mate nongan. Pasalamat ko, King Ginoo, ing lugod na alang kupas. Kanita minaus la King Ginoo, ulining kasakitan akarelang daralanan, at linigtas na la King gipitdang kabilyan. Kayang pepatahimikan ing bagyong masikan, ding alun ang mga ragul, tinok ng lanaman. Pasalamat ko, King Ginoo, ing lugod na alang kupas. Metula lang emunano, ulining katahimikan, at pitnubaya na la, ang gaking sadsaran akarelang pakirasan. Ulining alang kupas ng lugod, ing Ginoo sukat deng pasalamatan, alang-alang karing malang kayang depatan, para karelangan. Pasalamat ko, King Ginoo, ing lugod na alang kupas. Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat San Pablo, Karintawo, Korinto. Inlugod ng Kristo, yung imbalamong mitutulak kaya kami, ngayon abalo mimeteya, para karing sabla, at uli na niti, ring sabla, miyagumla king kayang kamatayan. Meteya para karing sabla, banding mabye, ngeni, enala mabibye para king sarili ra. Nune, para kang Kristo, amete, at mipasublyan mi para karela. Uli na nita, impaglalawen ng eni, kanino man, ema nalumpakan,
king panyukad ning tao, king milabas a panahon, makanyan impaglalawem ikang Kristo, dapot ngeni, na makanyan. Inya ing ninuman makisan metong kang Kristo, metong yang bayong lelangan, ala na ing sadya ng pangatawo, mi bayo ning lubos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalantaya po ing mayap a balita. Lintoya libutad tamo, ing metong amaragula propeta, di natangying Diyos, ban iligtas ne, ing balen na. Kaluguran kong kapatad, ing ginuman at iliya, ke kayo. At keka antimurin, Pamamasa king mayap abalita, agpangkang San Marcos. ligaya keka, o Ginoo. Misa na yaldo, inyang mebengina, nga ng Jesus karingkayang alagad. Tara, dalakit tamu king kangatbana ning dagat-dagatan. Inya likwandala ring dakalataw, sinakela king bangkang sasakyan ng Jesus at delakit de. Atin lang kayag na aliwapang bangka, dinatang ing tutong masikanayangin, sa sapulane ning mga ragulalun, ing bangka, alos kakat mune king danum. Makasandal neman Jesus king meto nga ulun, king banda ng tawli, ning bangka, matudtod ya. Ginising dering kayang alagad, maestro, ngara, ala na numan keka nung mga matetamungan, bibango niya Jesus at nga nakingangin, tuknang ka, at inutos na king dayat malat, tahimika. Tinuk nang ingangin at mika maragul akatahimikan. Kay ba't nga na karingkayang alagad? Bakit mitatakutan kayo? Ala ko pang kasalpantayanan? Detanganala ning maragul at takot at kilabot. At nga raking metong at metong. Nino kaya iti? Pati na ingangin ating dayat malat, mamintu kaya. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Agpangking kwento ng San Marcos, inagkat na lakan ng Jesus ding kayang alagad, ban dalakitla king kangatbana ning dagat-dagatan. Nga nang migsalita karela, tara, dalakit tamu kangatbana ning dagat-dagatan. Uli na nita, likwan dalakanu ding tao, at sinakela king bangkang sasakyan ng Jesus, at delakit de. At dakala naman kanu deng bangkang kayagnandang dadalakit o maglayag libutad ning dagat. At kabang dadalakit la, dinatang kanu ing masika na angin. Uli na nita,
meragul ing alun. Sapul-sapulane ning maragul ay alun, ing bangka. Ang gana ketang kakat mo yang danum. May nga takutan la, kinulisak la, ginising de Jesus. Biglang dinatang ing masikanayangin at maragul ay alun. Biglang mi kabagyo king biera. Ewari makanyanya naman ing kwento ning bieta mo. Masalese kang manintunan. Bigla na kamong mi kasakit, mi ka-stroke ka, at kailangan kang magpainawa, bakang mibawi pami kakatawan. Uli na nito, ka makapag-obra. Kempa mo ngobra mo, no work, no pay. Inya, alang daratang apera keka, at gagastos kang maragul. Inya, may stress ka. Nuka rin ka kumang panyaling panulo. Nuka rin ka kumang perang pamayad doktor, pamayad king kekang therapist. Biglang dinatang ing maragul abagyo. Kasalese yung miyayabe anting miyasawa. Hasta kayong kaswit king metong at metong. Potang alben dala ding aliwa, ding kaya kayong pictures king Facebook, mga pawawula, mga sana all la, uling mainggit la, king tibe, king tatag, ning kaya kayong pamiyabe, mainggit la, king katapatan yu, king metong at metong. Misan, kabang mag-grocery ka king mall, o ba't ikit meng bigla ing mister mo? At inyang aliwang kadate, mamangan la, at kay ba't mipanyubula pa? King sukal mo lub, nakamang ginawang eksena. King wamo mong video, ing akakit mo. At kay ba't, kinangwakang letrato. Kauli na, pepakit mo kaya deng ebidensya. Natinggap, yamin namin. Sinabi na, aliwa ka no, iya ito. Biglang megulo, ing masalese yung pamiyabe. Asahan meng mag-graduate, ing kekang anak ngeni. May graduate. Uling, may out of focus siya king kayang pamag-aral. Kasi pala, mabuktot siya. Di natang ing bagyo, king biyeyo. Eyo, asahan. Kaluguran kong kapatad, oyan ing katutuaning biye. Kabang maglayag tamo kaya tiyato, daratang la ding miyaliwang klasing bagyo, ding matinding pagsubok, ding mga sika na angin at mga ragula alun. Bigla nang datang ing mabayat at komplikadong problema. Inya, magugulo ing masalese ng pulay ning biye. At ating pamikatagon, bibibili pa king peligro o panganib ing kekatamong biye. Inya anting tao, mitatakutan tamo, matataranta tamo, magpanik, maliligalig. Makanyan ing penandaman ding alagad, kabang dadalakit la, king kangatbaning dayat malat, biglang dinatang ing bagyo. Inya, anting taong tutu, mi takutan la. Ang gana ketang akwadeng ginising Jesus, amanyama naman tudtud, gulot ning bangka. Mekad malakakya pa, at tutuluya pawawa. Ngara kaya, maestro, ala na numan keka ing mga matetamungan, ngarawari kaya, maestro, ala kang pakyalam, o ba't kami gising? Malapit niya mong lumbuging bangka, malapit ta na mong matsyab, malapit ta na mong mga matengan, migising na ka, mibango na ka. Kaluguran kong kapatad, o ining pansinan tamo kang Jesus, libutat ning masika na bagyo, manyaman niya pamurin tudtud, panatag yalub, kulyamo, ngarapin ding kayanakan,
chilaksya mo. Bakit kaya? Nano kaya ing sikreto na yang lawenta mo pota? Kaluguran kong kapatad, mamaraptangan ka ring miyaliwang klaseng bagyo ning biye. Miyaliwang pagsubok. Adwang bage ing malyari tamong gawan. Muna, kalupada ding alagad. Nung mitatakutan tamo, ikulisak tamo king Ginu. Ipayabot tamo king Ginu ing panandamantang takot. Nung kakarug tamo, eta magkunwari na matapang tamo. Malyari tamong sayingsing kang Jesus. Malyari tamong magreklamo. Malyari tamong mangutang. Malyari tamong mag-complain. Kalupa ning gewa ding alagad. At migit king sabla, malyari tamong adwan ing saup ng Jesus. Karing penandit etamo kontrol ing eganagana at alatang akarapat, malyari tayang istorbuan Jesus king kayang malalam at tudtud. Malyari tang sabihan kaya, Ginoo, nananu ka. Kailangan ming saup mo. Mga matetanangan, etamo marine mamawus at pasaw kang Jesus. Etamo marine maging tutu kang Jesus. Sabihan tamo ing tunetang panandaman. Ipagtapat tamo ing kekatang takot, ing kekatang paginakit, ing kekatang kamwa, ing kekatang dine, ing sablang panandaman tamo, malyari tamong ibuklat kang Jesus. Mas burina ini. Mas burina ing etamo sala sa likod at etamo magkunwari. Mas burina ing tututamo kaya. Uling oita ing makasawp kaya katamo. Kakayan tamo pilubluban, potang abubugnos tamo ing malalamtang panandaman at isipan. Kanita ka mikakapokus king biye. Kanita kami mamasmas at agyumong arapan ing masakit at dalanan ing mabayat. Kadwa, mabiyasa tamo kang Jesus. Obat kanyama na tudtud, libutad ding masika na bagyo. Obat kampantiya mo, panatagya pilubluban. Obat dening alagad, maliswasla, matataranta, mitatakutan, at kukulisak laking takot. Yan naman, manyaman niya at malalam at tudtud. Agyo nang maging payapa, libutad ning bagyo. Nanong sikreto na? Balo na kasi, kaya bene ingig pa. Paniwala na, kaya bere ing Diyos king bangka. Ang giyang at yula libutad ning bagyo, ning matinding pagsubok, balo na, at yuya ingig pa. Inya na numang malyari, balo na, eno lakwan ningig pa. Ela magdilidili. Kaluguran kong kapatad, pota ka nung atintamong pagdalanan ang mabayat at arapan na masakit at komplikado king biye. Ing masanting tanggawan, balikan tala retang major crisis. Detang mga bayat a problemang delanan tana. At lawan tamo, nung makanano tamong milabas, nung makanano tamong mig-survive. Uling kareting penandit, akit tamo, agyu tamo, uling at tiyuya yung Diyos. Kapamilatan da ring taong sasaw, susuporta, at parating at tiyu, siping tamo. Anting meto nga lalawigan, ewari, delanan tanayan. Potang mamarap tamong krisis ngayon. Metong kareng babalikan tamong masakit, yapining karanasan tamo inyang early 1990s. Inyang mamakbungya ing pinatubo at manyira ing lahar.
At madalas kanita ingalbug, emu karing lalbug adake ning Pampanga, ang giyang ketiking syudad ning San Fernando. Inyausan de kanitang Sea of San Fernando, uling panelalbug keti. Naning may sika ng tamo ban arapan tayo ing pandemya, ding lesyon at iru na kaya katamo, ning pinatubo, ning lahar, at ning albog. Kengke kayong kanya-kanyang biye. Karakalyo na delanan ang mga sakit at mabayat. Inyang biglayang may sakit, ing asawa mo. Biglayang may wala, ing anak mo. Inyang likwana ka ning kekang kakaluguran. Inyang piglibe na ka ning kekang asawa. O ba't ayarapan mo ini? O ba't alagpusan mo ini? Uling balo mo. Kaya be may Jesus, at ating taong susuporta at mamantabi keka. Libutad ning lingas-ngas, magdalayang katahimikan, magkalubiyang kapayapan, Jesus. Kaluguran kong kapatad, ating kang maragul abagyong arapan ngeniking biye, mamarap ka king mabayat, dadalan ka king masakit at komplikadong pagsubok, adwang bage ing malyari tamong gawan. Muna, ikulisak mo kang Jesus ing tutumong panandaman. Aminan mo kaya ing atyu king puso mo. Eka marine, eka magkunwari, eka magpanggap, maging tutuka kang Jesus. Kayan kapilubluban. Kadwa, isipan mo, eka magdili-dili. Kaya be may Jesus, kapamilatan dareng taong makapaligid keka, amamantabe at sasaw keka. Oyan ing mamye kapayapan, karing bali sa tamong kaisipan. Oyan ing mamye kapanatagan, karing maliswas tamong pilubluban. Ipasyag tamong ening kaya katang kasalpantayanan king Diyos, aparati tamong kayabe, kabang mamarap tamo karing bagyuning biye. Sasalpantaya ko. King Diyos, igpang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Yesu Kristong anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning banalay Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipakuya king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlo ng aldos sinubliang mebye, pepaitas siya banwo, makaluklok wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, banukom ka ring mabye ampong menga mate, sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santos, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublidang mering mete, at king bie alananga. Amen. Kapatad, bustan yung mi kasapatang kasalpantayanan, ban manalangin kang Jesus, makapatok ng karing anggang bagyo ring kay katang biye. Nga tamong sumabi, Gino kekake manalig. Gino kekake manalig. Ding kakaluguran mo, king magkasakit ayato o Gino, kalupano ning metong amalating bangka, libutad ning bagyo. Eka matutod Ginong Jesus, papanatilyan mo ing karelang kasalpantayanan, inya ngaming manalangin. Gino kekake manalig. Ding kapatad mong maliligalig king gera, kalupano ning metong nga bangka, pibabalugse ning alon. Eka matutod Ginong Jesus, dinan mong kapayapan, inya ngaming manalangin. Gino kekake manalig. Ding taong makababad
king pamikasala, kalupanoning metong abangkang luluban ding danum. Eka matutod ginong Yesus, ibalik o keka. Ginoo keka ke manalig. Ding alagad mong tatakot king paintungol, kalupanoning metong abangka, anong nuring tao sa siyolang pasao. Eka matutod ginong Yesus, dinan mong kapanaligan, inya ngaming manalangin. Ginoo keka ke manalig. Ing iglesia mo manaligya at manalangin mit mong tiwala keka, ginong Yesus. Kalupanening metong abangkang pasibayo menakit kapayapan, inya ngaming manalangin. Ginoo keka ke manalig. King katahimikan, mi papanalangin tamong eni para karing kay katamong sariling kapagnasan. Panalangin tamo, ing kapasalamatan at kaidwanan ding sablang sasaw at magmasabal king kay katamong parokya, lalong-lalo na ding sasaw king kay katamong 100 peso club fundraising campaign. Tanggapan na sa aning Diyos, ing kapasalamatan ding kay katamong choir, kay king parokya, ang timurin ding CWL, at tanggapan na sa aning Ginoo, ing kapasalamatan di Ruperto at Angela Flores, Dario at Winnie Manalastas, Rudy at Baby Manalastas, Alex UC, Juanito Pineda, Mark Angelo Vergara, king pangapasarna, king board exam, king architecture, ang timurin ng kapasalamatan ng Jamil Ann Manyo, Joseph at Annalyn Manyo, ing pamilyang Cristobal, ing pamilyang Caspe, Ramon, Darlene, Julia at Jan Alonso, ang timurin ng kapasalamatan ding pamilyang Pelayo at Kong, kambeding miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tamo naman ing makapasubalid ang kaedwanan di Ernesto at Nene Ong, Marie Chris Mandap, Arnold Mendoza, ating kayang pamilya, Tita Hingko, Joanna Marie Maglalang, ampo ni Randy Bautista, ating kayang pamilya. Pagkaluban o sanang lubos akapaldanan ng ginuding hanggang kapatadtang masakit, lalong-lalo na di Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco, Perry Dayrit, Margarita Balingit, Diosdado Gibara, Rick Gutierrez, Joe Sampang, Father Sotero Yutok Jr., Marvin de Mesa, ampo ni Renato Etok Lobo. Yuli Nosa, naking kairian ng maligaya, ding hanggang kapatadtang mayamo na biye, lalong-lalo na ding kaladwa di Alejo Leo Asuncion, Jesus at Adoracion Canlas, Ricardo at Juliana Gonzalez, Vicente at Apolonia Canlas, Irineo at Epifania Santiago, Dr. Robert Flores, Presi at Ervin Santiago, Hermenegildo June Macabali, Ferdinand Dick Asuncion, Joan Concepcion, Victor Canlas, Hernando Herning Yusi, Eustaquio Luciano, Juanita Luciano, Vittorio Jose Concepcion, Leonarda Binuya, Aileen Garcia, Carol Manaloto, Celia Ocampo, Erning Canlas, at i-Filipinas Simbul Cruz. At ting maldang kaladwo, ipanalangin talangan, kinggit. Ginoo keka ke manalig. O Ginoong Yesus, ba't tumakot ke pangening baluming kayabera ka? Pagkaluban mo keng kapayapan at bustan mong manatili iti, ngenit manggaman king alang-angga. Amen.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kako, tingke kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginoo, ing daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligay ning kayang lagyo, king kaya katayang kasaplala at ing mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, tanggapan mo reting kekeng ain, at manalo na sanang iting sakripisyo ning kapuryan, padalisaya na kay puso't kaisipan, at gawa na keng parating masigasig sumuyo keka. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya kekayo, At kaya ka antimurin. yat nayo ring pusuyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo, ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tune ping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya. King kekang lugod, binukod mo kami, ban ipakilala mo ing kekang karangalan. Ang giyang gilutan da ka, paulining kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbali ke lubkeka. Ulinita ing kaluguran mong anak, meging tao yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taong makapagligtas ke kami, king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banwo, yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsayala arapan mo kapilanman. Bisuge saning siwala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapuryan, kabang aming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin kingaslag ding espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon kusang lub, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat ya keka, piraso ne, at binyene karingkayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iyo ing kanakong katawan, amidawon para kekay. Makanyan mo naman kay bating apunan, king waning kalis, pasibayang pepasalamat keko, at binyeneng kalis karingkayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at pinumkokan iti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Amibubu para kekay at para karing sablang tao, banketa, may patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti, bilang kapigaganakan kana.
ing misteryo ning kasalpantayanan.